Orang kaya apa? Dilepaskan. Barang yang jahat. Bah.